ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, dada. Narnakan ni Banang. Ay, nganjak makaturog. Pampanunutak nga mga no ada kain-in naram ni Banang. Ay, makariing sana. Wan, Na, agyamanak, Sir oh, Pules. tagainip sa might. Awan, Sir Pules. Thank you. I love you. Chup, chup. Mama. Anyat kahit asawan dahi tagainip na. Makin-in nagak iti pulis. Ay, mariingan. Na. Ah, Ha? Ay, Inteng, oh, nakatugaw ka pala ang dita? Di ka pala maturog? sa anak pa yan makaturturog. Sige, makaamo ka. Ah. Ituloy kong ti maturog. Ay, nagmayat jay tagtagainap ko, anaputed. Ah, Ay, sapay la ko matama ituloy pay. na, mayat kanot ti tagainip na. Anya nga ta aparte ti tagainip na ti mayat. Jay nga ta maki-in nagak iti pulis. Ay, rumwara kon, Inteng. Ano ti i-deliver ko ita a beauty products. Na, nagpapintas pa'y sakbay arumwar Ay, makaamo kanton nga agluto iti kanam inton aldaw, Sakit kundi pulbus. Ada ka di pa'y nalipatak, wano awanan. Kundi lipstick pa'y. Hoy, Inteng. Pa'y akit kita ang naklatan. Sakit nagpalda iti nakita. Punon samot nga ada kras na adun. Ay, inakman langan. Sige, makaamo kan dito'y balay, Inteng. Sus, nakabangbag lupay. Punon samot nga ada pulis na. Ano ti pampanunutan dito paraangan? Pampanunutet no kasano ak amaadaan iti kwarta. Na, apa ti kwarta? Natural, igatang ko iti kayat ka. Akas ko maitian niya. Igatang ko iti sandal, palda anak kiteng, lipstick, pulbaws, bangbanglaw, kanda dumapay apagpapintas. Adamanan inapala mo na niya. Ay, unay kang aminan ti kastoy abiyag aya, awan pa'y ganas. Na, No apay asaan kabak ng anak ki asawaak. No apay anak ka pobre ka badaw. na, nagadulaki nga ibagbaga mo na ya. Awan ngamin makukwartam. No kayat mo ti maadaan iti kwarta. Manggad ka. Ha? No ko matabak nang ka. Di awan ko matiparikaw. Hayahay sana ang buhay kaw. Bayak man dito paraangan nyo, paray. Hey, masuro na kayo balay. Apay mo't. Nagbabawi ka no, nakiasawa kanyak ni Tuyang. Tagaputa saan nakabaknang. Ha? Awan ka no, igatang na itinakiti nga paldana. Kaya pagpapintas na. Ay, na. Kaya't naman na natuladin ni Maribanang. Isuti amok, paray. Ni Banang? Uwan, paray. Saan ka diyan nakiting ita tipalda ni Maribanang? Kaya nakamake up no kasta arumwar. Ha? Apalan ni Tuyang, paray. Katsyak ti karurod na. Sa anak ka no abaknang. Awan ka no, maitid ko nga igatang na iti pagpapintas na. Ay, anyan ni Maribanang. Kasla balasang mutan. Ay, may samot od ili si Maribanang. Ay, anya ka no? Ay, mapanijay ilay, kunak. Ay, feeling na kabalasang anyan. Apay aya, anya ti parikot ka ni Maribanag. Kano nakapal day tinakitay.
Kat sigud mo't nga agpalpal da iti nakiting ni Maribanang. Ngamen, mas priskaw. Ta nabara ita ti panawan. Yan do'y bagay na iman yan. Na, kad sa umanin tijak mo awatan. Bagay na nga rod ka na. Anya bagay na. Sa nakasandal pa'y. Anya ko ba ti parikot iti dayta? Kundi sandal ka mapanlang ijay ilay. Yan do'y nailak din sandal na yan. Napinta-pintas iman. Adi unay na nga to, den heels na aday, tan flat mag. Isu ay komportable ay mandan iman. Naawatak na jay marituyan. Oho. Napintas ka na, jay sandal ni Maribanang. Feeling balasang kidi Ay na, Marituyang, no kayat mo, agpalda ka mat iti nakiting kan nagsandal ka mat. Tadi ka kat agdilla-dilla wakas ta. Ay, Aw nga roda lawa di ka man ni siya, Marituyang. Antoy ka no. Ay, nulay daw. Idoan ni ka man kalisi-kalime. Sasawo makali. Adula amin. Iti anya aga pong agsandalak. Kun agpaldaak iti nakiteng. Ha? Sa anak la akas kin ni Maribanang at feeling balasang. Ay. Masigok ka na tamafoyok ka. na. Sino'y kanam? Kunya rod agsasaw iti saan na maaw-awatan. Ay, apalam man nga tan ni Maribanang. Iso ti amaw, Marituyang. Marikwanan, di magas ni Banang dito tirsinam iti agsapa. Saan mo, Kapitan? Apay ka day? Ay, I'm just asking no di magas. Saan, Kapitan? Ay nakita ka naglugan iti tricycle. Kat nagpintas. Anya ti panagawat mo iti langanang ay ita. Apay, adaya kayat nasawan iti kasi alangan ni Maribanang, Kapitan. Iso nga rod adam damagan ka. No, anya ti panagawat maaw. Okay lang, Maut. Napintas tupay. Bagay na. Day talaang. Amangan do atapom nga adda lalaki ni Maribanang, Kapitan. Kwa. Na, apay nga katawa ka? Ay, maawata kon, Kapitan. Agjiljeli ka. Jili nga ibagbagam. Agjiljilos ka. Ay, kaya't nasawan, agim-imon ka, Kapitan. Katawa manin. Amom, Kapitan. Nasingpet ni Maribanang. Di na ka maitura, dalukwan. Apay nga rod akas la balasang nga kaways. Ay na, Kapitan. Okay laag dayta. Kun may sa, rumbang agpapintas ni Maribanang, taglaklako lakat nga rod iti beauty products. Kasta? Ikatwan Ada ayamat gumatang iti beauty products na, no nakaluslos siyang. Siyempre, i-apply na dagiti lako na iti bagina, kasjay. Tapno, maipakita na amayat. Aya. Wan, Kapitan. Isuan yi kan agjiljilay, wan, tamaday. Na. Wan, Kapitan. Maday ti agim imaw. Na, anya ti mapaspasama king katuyang. Bagay ko ka di ba dong? Nga, naka-lipstick ka. Nakapalda ka iti nakiteng. Ay! Mayat ka day ba daw? Himbag kumaano saan nga kurkursing tasakam. Ikaklay tila na tinyog day ti sakak. Awan ton ti korsing na. Apay, papanamaya. Takas na tilangam. Inak ijay ilay. Inak gumatang iti mantika kan bagoong. Akas na tilangam. Kundi lipstick ka pa'y. Apay, ni banang banangan laeng ay ati makabaal nga agsuot iti kastaw. No kasta ay napalamanan ni Maribanang. Ay saan? Ngam kaya't kulang nga ipakita. Akabaulak mo agsuot iti nakiting apalda. Ala, makamuka. Nala, ikan na kun iti kwarta ta inak ijay ilay. Inak gumatang iti bogoong kan mantika. Ay,
Ay, paisa. Pagat ka man di sa ibadong mo, marituyang. Ay, una Ay, yun. permi ay nakiting san paldamay sana. Agsao ka man yung tijak mauawatan. Ah, Anya ka naw. day ta, paldam, nakakit-kiting, maray. Ay, Hey. oray at bagay ka. Tulada man ni Maribanang. Ah. Ipakita ka mas napudpudaw ti legs ko nga misaw. Ay, Yan do'y man ingos kayo ay napudaw yan. Ay, tan, umuyam. Na, umayam na. Apay ayam. kunak, papanam. Inak ijay ilay. Inak gumatang iti bugkong kan mantika. Kan aminin nga awan ijay kusinamay. May nga rod, umaytad ilay, marituyang. Nakaba man ilas, laku aksiday. Ah, Ay, sos. Ay, adi kan mabayin isan langam ay sana. San ay itsulam. sana. Ay sana mo tasasawaw. Na. Kunak, saan ka amabain itikas taalangam? Naa, mumalagayam ti agsao iti ilukaw. Yaw awan nakpailaang mag. Ha? Pagbay na kumangay. Ni Maribanang tupay kat agpalda iti nakiting agpailay. Aday, tan bagay na. Imbagkan ko na, taba. Aha, dulamay! Na. Kumano ka man langan. Na. Ay, oray di kan makikuykuyo kanyak. Di ka kayat akakuyaw. Ha? Nang ang ragtupay mo lang tabuok mo. Da? Kan kakurkursing mo lang tarupam pwe. Sinoy ka nam? Nakarkarot unsik ayan. Naa. Nabanugak inteng. Kayat konti maturog. Di na pa idamagan nun ng anak ko na. Ada ginatang ko ditaan na luto asidaan. Makaamukan. Ay, talaga nabanugak. Ay, inakon maturog. Di na pa idamagan nun nagluto ako no saan. Nangan nga tan. Sino nga ti kadwana? Di nga ta pulis iti tagtagainap na. Iso ti nag-take out iti sidaan. Ipakan ko kiti iti aso di ginatag na sidaan. Anya nga po asidaan ngay. Sige Brownie, kanam day ta sidaan. Naimas day ta, adobo a karnit babaw. Daytoy pay. Day ta. Fried chicken. Aguma ka, Brownie. Mabsog ka dita. Nagdadakkel ti puti chicken. Ibusam amin na kita. Adapay pansit ken chapsuy. Adapay pinakbet. Kanam amin nun. Inteng. Ayan tay ginatang ko idirabi asidaan. Nagaduday jay. Sidaan. Nagaduday jay, inteng. Takunak asidaan ta aging gaita nga agsapa ken aging gat aldaw. Kwa. Ayan na ngay. Imposible asindam amin kat nagaduday jay. Impakan ko ni Brown ay. Anya! Nagkunang amin nga gisangpet ka iti sidaan. Apa imbaga nga gisangpet ka iti adu asidaan? Inteng! Ay dinak mo lagatan na kasta. Kendi mo pigsaan ang mga ibalikas itinagang kao. Total, ada mapulis mo. Oh, Na! Anya ti kinunam! uray iti tagtagainap mo. Agin inaga kayo pay. Ha! Tagiragsakam da dya tagtagainap mo. Sa idi nakariing ka. Imbagang pay, asa pay kumata maituloy da dya tagtagainap mo. Na! Anyat sasawamon, inteng! Ada kaduam kan karelasyon mo a pulis. Na- Ketnangan kayo idirabi. Ha! Ditakan! Hoy, inteng! Agsubli ka! Inteng! Hello, Kapitan. Si kamo day tamasabat kao. Marituya. Nakitinti paldam. Sakit nakaherpin ka iti nagdakal. Sakit naka-make up ka.
nagdadakil mo tanda kita aritos mo. Apay, ni Maribanang laeng ayat ti makabail nga agkawas iti nakiting. Kwa, marituyang. Amom ka dahil no, apay nga agisusuot ni Banang iti nakiteng. Nalabay nga agpapacharmay. Ada siguro crush na. Iso nga agpapansin babaen iti panagpaldanay tinakitay. Oh, at tuyon tay order mo anabanglo asabon kan shampoo, marikwanan. Ada pa yun tay pangrupa dita. Kastamutan iti lotion. Ay, sana ko magagaramat ka iti lotion kan pangrupa tabakutakaon. Ay nga magpilit ka mo't nga main. Ay na, mare. Ikan tayo mat iti regalo ti bagi tayo Agpapintas tayo mat basit. Akan sana bale, mare. Ta safe para iti skin dagiti lakok. Awan ti ramen na ang makadadaal iti salon at. Sa bagay gaya maray. Amom ka day. Tinulad na ka ni Marituyang nga agpaldamutan iti nakiteng. Ay, awan dakas na. Ay, komportable ak iti kastoy asuot ko. Sana bale, tasaan mo't unay anakiting tipaldak. Buwan maray, napintas ka iti kastasuot mo. Ay, kas kalabalasang. Ay, nabara ngamin itati panawan. Iso akastoy latan at isuot ko. Naka-t-shirt, kan nakapalda iti nakiting. Ewan awan mo't dakas na. Ngam, maray, ada ka di crush mo. Amangan mo no agpapacharming ka iti gwapaw. Ay na, maray. Iti kastoy nga edad ko. Ay, awan dagitan kanyak. Adda nga ron asawak. Apay laeng agpacharming ak iti sabale. Ewan mo't kit di Tauray kas jay laeng ni Inteng. Asawak lataday jay. Saan ko anayunan? Kan saan ko nga isukat? Ewan maray, nasaya at launay dayta nga imbagam. Wan, kapitan, kasta ti kuna ni Maribanang. No kasta? Labnak ni Banang. Kauwan! Iswadi ka agsilsilaws, kapitan. Tas ikalaang tilabs na. Ala. Buto yung tigat-gatangag kapay kaya na imas atin na pa'y kagawan. Mapanakon. Awan, kapitan. Atoy, Ato'y matibayad ko. na. Gawin ak malagan ta. In kami agkape ka ni Banang Dungo. Nakaragragsak ni kapitan, idi imbagak alabs na labs ni Maribanang. Napunas anamin pinsan ti imon na. Banang Dungaw. Ato yung ti kape. Si kamot tan tinagtimpla iti kape, Inteng. Ato'y mati na imas atin na pa'y. Amo ka magustuhan. Winmot Wan, jay paboritok day taala ko ni Marikwanang. Ay ala. Kapita, ta inak mang tiliw iti manok, ta agtinula taman. Itaman pa'y, Inteng. Katwa na. Ngamahin. Ayatan ka, Banang Dungo. So, apagsidaan ka man ita iti tinula. Ay, kaimasam nga ron agluto, Ay, undunghaw. Sigurado makaadong tutimangan. Inteng. Banang. Ay, napunas ka din ti madiarik nam kanyak. Kas lang amin kanayon nakakasuron. Ay, kwa, saan ka akasuron? Ngamahin. Ayatan ka, Banang. Ay ayaten kamot, Inteng. I love you. Banang. Love you, Inteng. Anyangay, kapitan. Di kang amin agat atap iti madiken ni Nana Banang.
Tasi ka lang, tilabs na. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengan.